Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, bosku. Ini Mbah Andi dapat servisan Innova ya. Ini kita cek suara mesin mendengung. Ini bukan suara mesinnya yang mendengung, tapi dinamo ampernya yang mendengung ini, lur. Kita cek tadi dinamo ampere dan kita eksekusi, kita bongkar. Ternyata dioda silikonnya terbakar. Dan tadi kita udah belikan dan kita pasang baru. Kita penyodaran pakai busi pemanas mobil ya, lur ya, lebih kuat ya, timahnya cepat meleleh ke badan itu, tembaga sama badan pelatnya, biar lebih kuat, tidak lepas-lepas gitu, lur. Itu bosku. Dan Mbah Andi tidak
Oke, kita uji, kita lepas salah satu sekun akinya ya. Kalau masih hidup berarti oke. Oke, just bos.